Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatul iman, beggúnottú moutolla toiyari gorá foribó. Mout hámaha beggúnottú moutor fiyala fiya foribó. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Beggún duniyattún zaiyum boi. Wa likulli ummatin ajal. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót maze moutor októ aibó, beggúnottú zagói foribó. Moutor októ aibar agottú no moriyum, moutor októ aile ar táiya no fariyum. Beggúnottú yiánor kéyal gorá foribó, ya ikhwani. Allah tabaraka wa taala e moutor toiyari goríbolla añáráre toufik douk. Moutor toiyari keéngorí goríyum añára? Ikhwani, hámica imanoré taza rakíyum, imanoré mozbut rakíyum. Foroz añárar uore ziín foraid ókkol asé, iínoré ada goríyum. Foroz nomazoré ada goríyum, zakat ada goríyum, hoj foroz óiye dé hoj ada goríyum, Romzanor ruza dóriyyum. Yar bade zeto kisíma háram asé, dure tákibolla kucíc goríyum. Allah tabaraka wa taala añáráre toufik douk, bála akhlak, bála hotá, bála ham, iín goríyum. Moutor dhor mora foribó dé, hámaha yián dilor maze rakíyum. Zettót maze añára eilla gorí tákiyum, Allah tabaraka wa taala añáráre bála ham goríbolla toufik dibó. Allaye hár bála musibottú basaibó. Ikhwani, moutor yad fuañre fuañre rakíle manúic ókkolore Allah tabaraka wa taala beci beci bála ham goríbolla toufik de, ar beci musibottú Allah basa. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé dé, beci salak manúic honnúa? Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, أكثرهم ذكرا للموت وأشدهم استعدادا للموت قبل نزول الموت أولئك الأكياس. E bála manúic, salak manúic, zetará moutolla toiyari táke. Moutor yad goré, mout hámaha duniyattún zaiyum boi dé, yiánor yad hámica hámica goré. Tóile moribar agottú zodi moutolla toiyari táke dé óile, moribar agottú moutolla toiyari goré dé óile manúic íba golotor mazé tákibo né no tákibo? Moutoró yad asé, bade moutolla toiyaró asé. Zeto kisíma bála ham asé gorí loibo kiyólla. Añára duniyar maze tákite añáráre sáñt doiya bout ki asé. Añárálla buli musibotot foille súraito kucíc goríbolla bout asé, lekin koboror maze honnúa asé? Añár bála ham ín asé dé eri. Añí duniyar maze bála ham gorí giyí dé óile Allah tabaraka wa taala añáráre basaibó. Ya ikhwani, hámica touba goríba. Allah tabaraka wa taala touba kobul goré hotún foijjonto? Zetún foijjonto moribolla gorgora aái zagói, e híyar age foijjonto Allah kobul goré. Etolla hámica touba goríba, istigfar foríba, guná maf saiba. Añára beggúnottú guná asé, lekin e guná híinore yad gorí nogoríbolla zodi wada gorí dé óile, nogoríbolla zodi wada gorí dé óile, Allar hañsé hañdar ada gorí dé óile, hámica Allah tabaraka wa taala añárar guná maf goríbo. Allaye añáráre koboror maze sáza no dibo, Allaye jonnot dibo. Hámica moutor yad goille manúic íbattún de asé ki, manúic íbattún golot sáder hom, manúic íbattún bála hamor ikká ador, muhábbot, cók, arzu, tamanna beci ó. Ikhwani fillah, imanor uore tákibolla kucíc goríba. Iman saiyó athíkka iman foórai felaiba. Saiyó athíkka beimanni ham goríba. Bála ham maze tákiba. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore touhidor uore moribolla toufik douk. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Zodi añára e duniyar zikir askar, duniyar cinta perecani, iínoré dhikká rakí Allar yad gorí dé óile, Allaye touhidor maze zaibolla toufik dibo. Añára ahérottú zodi la ilaha illallah loi duniyattú zai fari dé óile añárálla jonnot. Allah tabaraka wa taala añárar bútore zedún cirik, bedaat, hurafat asé, iínoré Allaye hótom gorouk. Hár októr maze Allar ebadot goríbolla toufik douk. E cirik, bedaat, hurafat Allaye añára beggúnore basouk. Bála hotá, dini hotá, amor bil maruf, nahi anil munkar, iín ekzone nizor gún nize gorí, ar ekzonoré cíkaibolla Allaye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.